secondary schools aro colleges khan ke kunba subjects laga topic rationalize kurishe koi kena khobor janaishe. Sob principals khan ke notun bodli hua to mon te rakhi kena subject teachers khan ke jankari dibi koishe. NSCN Pratha khan laga resolute stand te ketia bi nahilibo aro Naga national principle te ki laga cause te hoile bi khara kuribo koishe. Naga unique history ke uphold aro protect kuri thakibo koishe. Hum Hai Rowdy SP Vijay laga film release kuribole opor producer aro director Munna Yadav pra media fraternities logot Sunday din Murthy Dance Academy, Kher Mahal Police Point, Dimapur te khota patishe. Movie laga concept pra Bollywood industry te impact ekta dibo nishina ase aro Nagaland aro artist ke bi swikar kuribole bhabna ase koishe Munna Yadav pra. Hello viewers, apni khan sai ase NLTV Roundup News, ami Mlisa Laimchun, itia khobor khan detail te. NSF pra Saturday din press conference te Nagaland te thaka educational institution sob ke class 5 pra shuru kuri kena Naga laga traditional kapra hapta te ekbar lagai dibole binti kurishe. NSF pra koishe, etu faisla resolve kura laga maksad to Naga manu khan laga cultural identity to bachai kena rakhibo nimite ase. NSF pra koishe, etu to institutions khan ke impose kura nohoi, hoile bi appeal kuri ase. Sorkar pra Nagaland Selection Staff Board shuru kuri kena kuribole koi kena 3 sal hoise, hoile bi itia tak NSSB functional nakura to NSF pra mon dukh hua janaise. NSF President K Tep pra koise, NSF pra NSSB shuru kuribole mang kurise, kintu unemployment process te ekta fairness aro meritocracy thakibole aro backdoor appointment khan hatai dibo nimite thakise. December 4 Oting hadsa te mura manu khan laga manu aro khandan khan ke justice deliver kuribole NSF pra Government of India ke mang kurise. Aro NSF pra janaise, mura manu khan laga khandan ke justice napatak NSF pura pura larai kuri thakibo. AFSPA laga opor te NSF pra Indian Armed Forces khan ke cooperation extend nakuribo koise. Aro janaise, Naga mati te kun hoile bi Indian Armed Forces pra modot dia to accept nakuribo. Aro Armed Forces khan laga event khan te Naga manu khan ketia bi hissa nolobo. NSCN pra Sunday din ekta press release pra janaise, tai khan laga resolute stand te ketia bi nahilibo aro Naga national principle te ki laga cause te hoile bi khara kuribo. NSCN pra aro janaise, tai khan Naga unique history te uphold aro protect kuri thakibole. NSCN pra Naga political jhamela te solution anibo karone Naga national flag aro constitution ke bishi zaruri di ase koi kena janaise. Etu karone faction pra ketia bi ki laga circumstances te hoile bi nahilibo aro Naga national identity ke symbolize kuri thakibo koise. Etu sat sat tai khan pra 31st May 2022 te Naga national decision lua bi attach kuri kena tai khan laga stand reaffirm kurise. Startup Nagaland competition ekta Saturday din Hotel The Oriental Grand Kohima te Department of Industries and Commerce pra ayojan kurise. Island Law Services Private Limited laga company, registered company, startup category te grand prize jitise. Island Law to 10 lakh award nimite qualify hoise. Aro etu poisa to Union Minister of Finance and Corporate Affairs Nirmala Sitharaman pra August 23 te Corporate Social Responsibility and Investment Conclave ayojan kura samay dibo. Etu logote Nagate co-founder Shiroi Lily Saiza pra Best Women Led Startup Award jitise. Aro tai bi 1 lakh poisa pabole ase. Tribal Logistic, Ngure Company, Tabernacle Online Express aro Modern Myriad Branding Private Limited pra top five winners hoise. Startup Nagaland Grand Finale te kotha koa homoi te Agriculture Production Commissioner Y Kikheto Sema pra koise, Pradesh manu khan samay hoise social aru economic development te invest kuribole. Entrepreneurship laga importance ke consider kuri kena Sema pra koise Chief Minister's Microfinance Initiative ULA te 65 crore earmarked kuri kena thaka to Union Finance Minister Nirmala Sitharaman Nagaland aha homoi August 23 te launch kuribole ase. CMMFI scheme to Pradesh sorkar pra announce kuri laga ase aro paria tak alag alag agri aro allied sectors khan te kisan, self help groups aro farmers, farm producer organizations ke subsidy hisab te credit kura to ase koise. Sema pra janaise, SARFAESI Act pra passed hua to bank nishina to itia entrepreneurs khan ke poisa dibole piche nathakibo koise. Assistant Director of Industries and Commerce and Startup Nagaland Team Leader Kinerino K Theonyo pra koise startup policy to state pra launch nakura age center pra 2016 te launch kurise. Startup laga mantra to youth khan ke innovation, creativity aro entrepreneurship policy khuli kena career nohole bi job opportunity dibo nimite thakise. Ekta mon chinta khobor te former Nagaland Public Service Commission Chairman Raju Kekrele Kevichuza to Saturday din Zion Hospital Dimapur te tai laga akhri saas loise. Tai laga funeral service to Kevichuza Colony Burma Camp Dimapur te ayojan kurise. Kevichuza laga mot opor Chief Minister Neiphiu Rio pra loi kena Pradesh laga leaders khan pra R Kevichuza laga ghor manu khan ke mon dukh aro prarthana janaise. Rio pra koise, Kevichuza laga contribution to ekta mark rakhise aro tai laga bhal kam hodai yaad rakhibo. Deputy Chief Minister Y Patton pra koise, Kevichuza aro former Chief Secretary A M Gokhale pra mili kena Pradesh laga agro landscape redesign kurise. Etu logote NPF President Dr. Shirozole Liezietsu pra koise, Kevichuza to bishi capable, sincere aro dedicated officer ekta thakise. Aro tai laga mot to Naga manu khan nimite dangor nuksan ase. Krele to agriculture engineer thakise aro etu piche tai Pradesh sorkar nimite retire nakura tak kam kuri ahise. Kevichuza to tai laga maki Ethel, bacha khan aro choita grandsons chari kena jaise. Hum Hai Rowdy SP Vijay laga film release kuribole nimite producer aro director Munna Yadav pra media fraternities logot Sunday din Murty Academy, Dance Academy, Khermahal Police Point, Dimapur te khota patise. Press conference rakha laga maksad to movie laga upcoming premiere show 28 August te Latika Cinema Hall, Dimapur te release kuribole opor thakise. Press briefing te director Munna Yadav pra koise, movie to Bhojpuri bhasha te banaise, hoilebi actor aro actress khan to Bollywood pra ase. Tai khan laga naam ase Prince Mishra, Hemant Birje aro actress Priyanka Pandit aro Kalpana Shah. Etu sat sat Bollywood playback singer Udit Narayan aro Nagaland laga actors Bonita Verma, Uttam Verma, Jiten Gogoi, Naresh Jain, child artist te Prachi Gogoi, Akriti Jain, Sandhya Gupta aro supporting role te Mormi Deka ke dikhibole pabo. Director aro actor Munna Yadav logote khota pata homoi te pra janaise, Murty Creation pra local artist ke hi promote kura nohoi, hoilebi Nagaland laga kishim kishim jaga te bishi feature kuri ase. Tai laga bhabna janai kena koise, movie laga concept pra Bollywood industry te impact ekta dibo nishina ase, aro Nagaland aro artist ke bi swikar kuribole bhabna ase koise. 28 August te ami la film laga premiere show hoi ase. Film la naam ase Hum Hai Rowdy SP Vijay. Itu Bhojpuri film ase. Itu first time ami khan Dimapur te inka premiere show kuri ase. Itu bi Dimapur te special screening kuri ase. Dimapur, specially Dimapur karne ase. Aru itu film te Udit Narayan gana kurise, playback singer ase. Aru Bollywood laga actress Hemant Birje ase, Bhojpuri film laga superstar actress Priyanka Pandit, Kalpana Shah, Prince Mishra ase. Aru itu film laga producer ase Rani Kumari Pandey aru Martha Yadav. To itu film laga, aru itu film laga director to moi ase, Munna Yadav, sob manu moi ke jane. Itu introduction dibole bi kam nai. To नहीं, गलती हो गया ना? हाँ। Itu movie to ekta police laga upor te story. Nagaland Board of School Education pra tai khan laga bitor te thaka sob higher secondary schools aro colleges khan ke kunba subjects laga topic rationalized kurishe koi kena khobor janaishe. National Education Policy 2020 pra content load komabole dhyan dia opor board pra National Council of Education Research and Training rationalized syllabus opor sai kena political sciences, history, sociology, economics, psychology, geography, physics, chemistry, mathematics, biology, accountancy aro business studies laga topic rationalize kurishe. Etu nimite sob principals khan ke notun bodli hua to mon te rakhi kena subject teachers khan ke jankari dibi koishe. Syllabus to board laga portal te ulabo aro etu topic khan to final exam te assess na kuribo koishe. Government Higher Secondary School Noklak te first ever computer lab set up kurishe. Lab te set up kura to Noklak Police pra Mind Tree Foundation logot mili kena kurishe. Computer classes to ek hapta te tin bar loi ase. Government Higher Secondary School Noklak te atta computers dalishe aro Government High School Panso te duita. Computer lab set up kura ma laga maksad to students khan ke studies te mon dibole aro drugs nohoile bi dusra intoxicants kha bodli science and technology te dhyan dibole nimite ase. Lab ke set up kura laga ekta objective to Indo-Myanmar border te thaka khan ke iki opportunities dibo nimite ase. Dhansiri Par Subdivision laga Dimasa Gaonburas aro Village Council Chairman kun khan Chumukedima District logote merge kurishe, tai khan pra Dimasa Kachari Naiso Hosom koi kena nomenclature under te organization khulishe. Organization pra janaishe Dimasa Kachari villages ke sob jaga pra development aro promote kuribo nimite notun organization form kura ase. Aro sob kam khan organization pra bi sabo koishe. Meeting te office bearers khan ke ad hoc body hisab te chunishe. K Naben ke president, Nibison Hasnu ke general secretary, Rangmai Jigdung ke vice president, Akhu Langcha joint secretary, Jimmy Jigdung treasurer, aro Rangdon Girisa publicity secretary. Medziphema area te August 22 pra 26 tak nimite phujor 6 baji pra 10 baji karone power shutdown thakibole ase. Maintenance kam kunba ayojan kuribole thaka pra power shutdown to hobo koi kena Power Grid pra khobor janaishe. Power Grid Corporation of India Limited pra 132 KV Imphal Dimapur transmission line te kam chulibole ase koishe. Assam te Sanadin exam thakia pra sorkar pra 4 ghanta karne mobile internet bon kuri dishe. Alag alag department te 27,000 sorkar post karne exam lua homoi candidates khan cheat kuribole nadibole nimite Assam sorkar pra internet to bon kuri kena rakhishe. Etu exam to Assam te sobse dangor recruitment drive ase aro 14 lakh students pra appear kurishe. Sob exam centers te section 144 CrPC impose kurishe. Niyom laga hisab te candidates aro invigilators khan bi mobile phones aro electronic gadgets to exam centers te loi jabole dia nai. Examination centers te center in charge khan ke video bi lobole koishe. Exam laga pehla phase to grade 3 aro grade 4 post te Sunday din fill kurishe. Aro alag exam to August 28 aro September 11 te thakibole ase. Goalpara District, Assam pra duita shak kuri thaka atangwadi ke Saturday te giriftar kurishe. Taijun to Al Qaeda Indian Subcontinent aro Bangladesh based terror outfit Ansarullah Bangla team logot link thakishe. Police pra koishe, suspects duijon pra Bangladesh pra aha jihadis ke modot kuri kena ghor dishe. Giriftar hua duijon laga naam ase Abdul Subhan aro Jalaluddin Sheikh. Aro taijun bi Goalpara laga mosque te imam thakishe. Taijun pra speaker kuri tu hoise AQIS laga member ase koi kena aro manu khan ke sleeper cells te bhorti kuri thakia bi swikar kurise. Police pra koise, tai jon to direct connection thakise AQIS aro ABT terror outfit logote. Police pra giriftar kuri kena thaka Abbas Ali pra etu sal July te khobor dise koi kena bi janaise. Etu logote giriftar hua atangvadi duita to Barpeta aro Morigaon modules laga AQIS, ABT logot bi direct connection ase. Police pra ghor te raid mara homoi Al Qaeda laga kunba saman, jihadi laga bi kunba saman, posters aro kitab khan logot mobile phones, SIM cards aro IDs khan, ID card khan chini loise. Japan te COVID cases bishi uthi thaka homoi Japanese Prime Minister Fumio Kishida Sunday te COVID positive test hoise. Bimar pra bhal hobo karone Kishida to tai laga official residence te aram kuri ase. Tai Saturday rati mild symptoms, bukhar aro khasi thakia shuru hoise. Japanese leader to tai laga ghor manu logot hapta lamba summer vacation laga chuti loa piche Monday pra tai laga kam te wapas ahibole thakise. Hoilebi bimar hoi jaise. Japan te 2,53,265 notun coronavirus dhurise Saturday te. Prime Minister Narendra Modi pra bi Japanese Prime Minister Fumio Kishida ke bimar pra joldi bhal hobole akha janaise. To viewers, itya nimite etu khobor khan loi kena news yate khatam kuri ase.